Apo kaba sanak sadonyo? Ampek labiah limo kurang datang baliak untuak mahibur dunsanak. Kini ko ado carito terbaru. Bang Ampek Anam masuak ka ruang. Baa caritonyo sanak? Jan lupo klik follow di fanspage FB. Selamat menonton! Dari ma tadi, Pi? Dari ma tadi, Dang? Iko, Da, pai rayo, Da. Ah, tu harus style gaya, Da. Style, harus necis gaya gini. Baju barasiah, basandiang, rapi. Rayo jo urang kini lo ko? Eh, rayo, wak alun rayo, patang tu kini wak rayo baru, Da. Oh, patuiklah iyo pakai sepatu rancak, baju sarawa rancak, baju basandiang, Pak, tu, Da. Ah, badan kilek, ah. Muko lakang kilek, Da. Ah. Iyo, baju mangkilek, sepatu mangkilek, sarawa mangkilek, muko sajo yang kurang mangkilek, Pak, ah, tu, Da. Tahu, tahu, Da, yo, mukonyo alun mangkilek, muko, Da. Eh, rayo alun, Da. Ah, tu sakalian mancari apo jodoh nah, Da. Iyo, iyo, iyo. Ah. Langau se lenggok tu. Ah, baa lai, Da. Baa tahu, tu namo lenggau tu harus lenggok nah, Da. Apolai nagari harus lenggok nah, Da. Ah, iyolah, kini baraja-raja lu. Langau nan lenggok dulu, barisiak baru kupu-kupu. Ah, iyo batua bana, Da. Lai sadiang banyak pitih ni tu? Alhamdulillah, sadiang barisi bana, Da. Pitih THR tang lai alun abih lai? Tingga saketek ni, Da, untuak pai, apo, holiday bisuak, healing. Oh, holiday iyolah, healing iyolah, banyak nah ciek yo. Iyo, Da, namo urang kayo nak tu, Da. Kayo Nopi? Iyo, Da. Tahu Da lu, Nopi kayo. Da bilo lo lah ka kayo ko, Pi? Ado masonyo Da ka kayo bisuak, Da. Yo, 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 yo. Ah, iki usahoan dapek hari ko kini ko, ah. Sabar se lah, Bos. Deh, kama lah ka cari urang di siko, ah. Bos ko ado-ado se yang disuruahnyo. Jaleh kampuang ko ndak ado baurang doh. Kama lah ka dicari ko, paniang jo kapalo ko mah. Jaleh urang karak lah siap rayo ko, mano ado pitih ko lai ko. Iyo lai ka kayo Da se ko, Pi. Ah, mudah-mudahan Uda pasti kayo bisuak. Tapi harus ado rasaki, banyak-banyak bausaho. Ah. Banyak-banyak bausaho, banyak-banyak badoa ni ko. Banyak-banyak badoa, banyak-banyak itu. Ah, tu ado urang. Da, Da, Da. Da. Awak. Iyo, Uda. Da, Da, Da. Baa kok itam paja tadi tu, Da? Yo, baa indak ka itam, bantuaknyo Nopi caliak. Pi Nopi pakai kacamato itam ko, ah? Bukaklah kacamato tu dulu, lu. Ah, iyo, Da. Iyo, kamek, Da. Iyo, kamek nampak, Da. Ai kenal Pi, samonyo tu? Ndak kenal, Da. Cubo Da kenal ko, cik, Da. Anak lain lu kamek manis nampak awak, Da. Ka pai kama, Da? Ndak ado, ka pai maagiah makan ayam ka lakang rumah. Da Citos. Eh. Sia tu? Ndak tahu, Da. Kenal awak, Da. Lain lo manusia, sia, Da. Kenal awak, Da, salah ndak ado kenal je nyo. Sabalah lu. Jan asa-asa kenal sajo tu, jurang Pi indak tahu. Ko indak dalam kampuang awak doh ko. Eh, nan jaleh kenalan dulu, kenal ndak kenal beko. Kenalan sia, Da. Ah, Amir. Nampak cewek bening, langsung kenalan tu sakali. Ndak kenal, Da, tu bialah, sia, di ma kampuang, Kak? Di Sangkah, Da. Oh, Sangkahnyo di ma? Di Sangkahnyo tu di apo, Da? Di Baringin. Oh, Baringin. Awak nak tanyo, Diak. Baringin yang gadang tu. Ah, iyo. Ado batang kayu yang gadang tu. Iyo, Da. Oh, Baringin. Di Baringin. Oh, di Baringin lah, yo, Da. Dingin situ. Dingin, Da. Yo, pailah main-main ka Sangkah, Da. Bisuak lah, Da, awak pulang. Bisuak lah, Diak, awak pulang dari Bunguih, awak singgah ka situ. Uda, Uda, awak, Uda, awak jaleh batino, Uda. Oh, sorry, awak ka iko, Uda, ko. Nyo memang model tu je, nak grogi je nyo. Nampak cewek manis tu harus grogi. Jan grogi-grogi mirip tu, rilek, Da. Oh, rilek tu, ah. Iyo. Oke, siap. Ah, pakailah kacamato lu kalau nampak cewek, nan agak bening tu, dia nak gagah-gagah saketek. Awak pi urang apo, Da? Dek, iyo gagah Uda ko kironyo, nak. Iyo gagah, nak. Batambah gagahnyo tu dek pakai kacamato, nak. Iyo gagah bana Uda ko, nah. Alah, alah, balaki, Diak. Yo, awak alun lah, Da. Eh, iko manga kamari, Yaki jauah-jauah dari Batusangka ko? Iko Da, ha, bos Iki mintak apo lo, ha, dek angah namo ko mancari konsumen, Da. Oh, mancari nasabah. Iyo. Buliah mintak tolong lah? Mintak tolong a tu? Iko dah, ha. Ha, a tu? Udah nio maminjam nak. Ado lah sini, nak minjam. Minjam pitih ni atau minjam ati ko? Minjam pitih lah nyo. Oh, minjam pitih. Kalau minjam ati ndak baa doh. Ji, ji, ji. Ye, marayu. Rayuan. Bisa lo dipinjam ati. Ati, ati. Main ka dah. Main. Mainkan hati adiak tu dah. Oh. Ah, jadi bara minimal pinjamannyo tu bara ki, paliang randahnyo bara, paliang tingginyo bara, baa ansurannyo? Kalau itu tu ndak batargetan doh dah, barapo dah nio minjam? 5 juta bisa? Bisa. Oh, kalau udah nio minjam 5 juta, sistim udah nio baagiahnyo per apo, per bulan atau per minggu? Pacak tu. Per minggu. Jan ambiak per minggu, per bulan, ambiak tiok ari dah. Tiok ari? Tiok ari tu. Jadi bisa lo awak mambawa adiak ka pajalan. Jadi bisa lo pai ka rumah awak nah dah. Oh, tujuan untuak basarobok tiok ari tiponyo mah nak. Iyo. Iyo. Paham dah. Apo lai ko bening. Iya. Ah, deh, sembarang lah. Ah, bak mode kecek Nopi tadi se lah. Pembayaran satiok ari. Satiok ari. Bisa, kalau satiok ari bisa. Udah minjam 5 juta. Nah, jadi udah? Awak 10 juta. Oh, 10 juta tu udah. Jadi. Lai ka tabagi ko 10 juta tu. Insya Allah kalau ado adiak tiok ari baik mah. Cubo ansua 5.000 per hari. Oh, gitu. Iyolah. Berarti udah 10 juta. Udah 5 juta. Jan kareh-kareh, urang tahu lo. Iyo, Diak. Kalau tiok ari tu jam bara Diak ka rumah? Ah, paliang bisanyo siap zuhurnyo dah. Soalnyo ado lo target dakek situ ko dah, ha, ka mamungut di situ, ha. Oh, gitu. Kalau bisanyo misal awak tanyo mode tu, jadi kan bisa lo adiak makan di rumah, makan siang, buliah amak tanak di rumah kan. Deh, jan repot-repot lo lai. Eh, sakali-kali demi adiak ndak baa doh, Diak. Eh, begitu bana lo udah. Iyo, yo, satiok-tiok kondisi-kondisi nan ka rancak, bak mode-mode rezeki ko mah. Memang mode tu nyo. Nyo tanakan. Kadang-kadang tu nyo bali maju. Bos ko, bos. Ah, bos sudah kironyo yo. Iyo, Diak, alun tahu adiak lai doh, Diak. Baru sabuik udah ko, ha. Agiah tahu, Pi. Bos apo? Manjawab dah sakitu. Ado, ado. Bisnis kami baduo, dah. Ko, Diak. Udah ko, bos orgen, Diak. Oh, bos orgen. Iyo, Diak. Ah, namonyo orgennyo ko dah? Oh, Nopi Musik, Diak. Oh, Nopi Musik. Iyo. Eh, bisuak bisa tu nak dah. Kalau untuk Iki baralek tu gratis kayaknyo dah. Baa ndak ka bisa, tapi maropolainyo udah, Diak. Wah, Nopi. Ko iyo basaing bana awak bantuak kalau mode ko mah, Pi. Iyo, tapi basaing demi kebaikan lah dah. Iyo, kalau mode ko, dah nio lo mah bening. Iyo. Udah mambiak, udah mambiak tau adiak. Ah, bersaing sacaro sehat se lah awak, tapi ndak asi lo mode tu, agiah-agiah gratis orgen asa lai udah marapulainyo. Mode ko. Tunggu lu dah. Kan lai jadi pinjamannyo nak dah. Lo jadilah jadi. Oh, kalau ndak, bia kicek ah beko, soalnyo juragan ki tibo di siko lah, jam bara hari ko sudah ko. Jadi, jadi kan nomor rekening udah kan lah, Alah, udah lah, catat tadi nyo dah. Ah, deh. Ah, nomor rekening udah lah, Diak. Alah, udah. Ah, tunggu se beko masuknyo situ yo dah. Ah, jadi Diak aja. Awak pulang lu yo. Jadi, tunggu sonta, tunggu sonta, tunggu sonta, Diak. Kalau lah pulang di rumah, suak agiah kaba deh, buliah masak bagitu, makan badua kita. Dah. Makasih ya dah. Oke, oke, oke. Dadah. Deh, kama lah udah patang nah. Rumah di siko agaknyo nah. Di siko motah inyo patang kecek ko rumah. Duh, duh ah. Burang se indak doh. Ni indak kabur lo paja ko, eh. Kama lah ka dicari ko. Wak ngecek di siko rumah iko keceknyo lah wak caliak ka siko ndak lo ado. Kama lah ka dicari paja. Heh, utang aja liek lah. Ha, baru lo nyo, lah mahilang nyo. Eh, kama lah ka dicari ko. Eh. Eh, kecek paja ko di siko kandang ayam patang lah. Iyo, di siko kandang ayam keceknyo lah. Ah, dek dak ado nyo ko. Caliak ka rumah ndak lo ado, caliak kandang ayam ndak lo ado. Kama lah paja ko lah minggu kaduo ko ah. Ndak jo sobok-soboknyo doh. Deh, kalau mirip ko yo rugi den agaknyo. Lah 15 juta den agiah ka urang baduo tu. Ko lah minggu kaduo den ka siko ndak yo sobok-soboknyo doh. Deh, caliak lah minggu bisuak sakali lai ko ah. Kok ndak yo sobok-sobok yo den laporan ka bos samo lai, ndak tahu den lai doh. Ko lah rugi den ko ah. Lah rugi den. Eh, kama lah paja ko ko. Minggu katigo ko ah, ndak jo nampak-nampaknyo doh. Jajak iduang se ndak nampak doh. Jajak kakinyo antah kama, maminjam ndak sagak doh. Rayu-rayuannyo adiak Inyiak Itan lah. Mambayia tibo mambayia, pamaleh. Kama lah ka dicari, apo lah kecek ka bos wek ko lai ko ah. Heh, iyolah baapo lah paja ko ko, ka dibaapoan. Kama lah dicari ko. Inyo ndak nampak puncak iduang ah doh. Jajak kakinyo antah lai rumah caliak lah, lah banyak nan ka dijajah. Ndak sobok-soboknyo doh. Kama lah manyuruaknyo ko. Heh. Yo lamak lah pinjam pitih patang so nak, Pih. Dak pinjam, ndak ado iyo bayia lah nak. Iyo Da, Da jo sanang dulu Da, kok tibo mandadak ah. Dicarinyo ah. Takuik jo model tu mah Da. Mal paja ni, iyo lah ka ikua daerah kecek. Nak hati-hati paja ni. Tu, dari ma Pi tadi tu? Oi. Ya. Manga si Barau ko? Manggia-manggia awak. Kamari ang baduo, yo ang baduo dah imbau nak niat lah. Nyo pang-pangnyo awak, berang-berangnyo. Manga lah si Barau juo ko. Awak lo nak? Iyo. Hari-hari aja nyo. Ah. Mangan tang. Manga-manga, mangan. Tak ado dah manga-manga tang dah. Ndak barutang ang jo anak buah den tang. Jo anak buah nan ma? Nan ka iyo-iyo se lah. Nan dengge ang eh. Ndak ka biso lah lalu ko paja ko lah. Rezeki patang, Mak. Caliak nah di matuang ni lu. Jaman tu. Iyo, ado den mah serobok je nyo patang tu nyo tawarkan den pitih. Tu ambiak. Iyo. Tu lah ambiak. Ndak. Tengok lamak di bana ansang dah sudah ambiak pitih tu nan bae dah. Ampek kali jo die mancari kamari nan tigo anak karagai dah mancari ang kamari. Pitih-pitih sia tu. Jangan ka puncak iduang puncak kadang sa nak sobok deh nyo. Pitih-pitih sia. Pitih den. Kau nak pitih den, dengar den turun kamari. Tu dah kang bayia dak? Barau kiro nanyo putan tu dek. Oi lah kang bayia dak? Patuiklah inyo bisa masuak ka kampuang tu. Yo sabalah lo, beko lah, jan mare-mare jo, beko lah lo. Buka taruang baju, sarawang, sapatu ang dah, buka. Malu lah den inyo. Alah malu dah, malu ang bana ang bayia utang dah. Iyo nyo mode ko, Mak. Lai ka den bayia nyo mode ko, Mak. Yo sabalah lo, bagasak-gasak pitih tu lah abih dek den tu, den cari lah lo. Minggu ang kena sabar-sabar nah, ampek kali den manuruik. Ndak ado sobok dek den si Rizky tu doh, bacik den ka mambayia. Ku wajah paja ka bantuak nan ceko, tapi panggali ye mautang. Bacaru bana cak ang, ang ka pitih ang. Pitihnyo lah abih, jawab aku mambayia nyo tu. Udah lah abih, utang lah, udah utang. Ndak tahu dah urusan ang baduo dah kini, ang kalua pitih den. Hoi. Pakai Zeus. Hoi, ang kalua pitih den, pitih. Yo sabar, den paiyo lah lo. Tapi ang paiyo utang. Aja dia lantang-lantang lah. Indak ka.